Jangan sekali-kali, dia sebut jangan sekali-kali, bukan masuk 2 kali. Jangan sekali-kali kita masuk golongan mereka yang memusuhi Nabi atau mereka yang menjadi sama ada secara senyap ataupun secara terang-terangan. Senyap maksudnya apa? Musuh Rasul tadi munafik ataupun secara terang yang menentang Nabi. Jangan sekali-kali kita masuk kategori yang orang-orang yang lawan atau berdurhaka kepada Nabi, durhaka pada Allah, iaitu melawan agama kita sendiri. Elakkan diri. Itulah dia di antara 3 tindakan kita sama-sama ambil sebagai panduan kehidupan kita, insya-Allah. Jadi Ustaz, sebagai penghujungnya nak dapatkan keberkatan dalam baca ilmu kita pada pagi ini, mohon Ustaz untuk bacakan doa. Mohon Allah Taala berkati kita. Ustaz, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal